Шамил Гимбатович, цо цӀар рагӀарав цо нилъер поэтас, дида рагӀун дуца абун бугин, дие бищун гӀагаралги божаралги чагӀаздаса авар Мурат бокьулила. БукӀана гьединаб? БукӀана. Гьеб нилъер умумуца нилъее тун буго бицун чи божулареб нахъратил. Гьеб нахъратил буго яхӀги, бахӀарчилъиги, рагӀиги, киданиги кагътал хъваларел ругара. РагӀи, рагӀи мунагьал чурав Расулил буго, рагӀи устав гуро, гьеб гьаракь буго. Унтараб чияс зигарде гӀадин, чвахулеб гӀорхьи мухьде гӀадин. Гьединан букӀуна, щибха гьабилеб. ГӀурми цохӀо буго, кечӀ гӀемер буго, квер бачун вуго чи бачӀинахъе къо, гьеб дир къаламалда кинаха лъалеб. Цо гӀелмуялда жаниб цо нух буго, гӀурус мацӀалда гъолъул цӀар буго, нилъер мацӀалде сверизабун гьечӀо. Лингвистическая акустика. Лингвистическая акустика Европалъул кӀудияб конференция бугеб бакӀалда дица гьабун бугана цо гьитӀинаб кӀалъай, магӀарул мацӀалъулгӀан жаниб бугеб чвахи, дандеккей. Дандеккей бищун дурусаб жо рикӀкӀун дандеккей. Дица цӀикӀкӀи-микӀкӀар чагӀазда гьикъараб мехалъ цо мисал рачила, данде кквезе кколила гъоло гӀучӀги рукьги, жанисанги къватӀисанги балеб оцги, бицунеб рагӀиги, рагӀуда рекъараб хьвада-чӀвадиги, гӀелмуялда рекъараб гӀамалги. Гьелдаса кӀудияб нахъратил букӀине рес гьечӀо. МацӀ жанисан бицунеб, къватӀул мацӀ гуреб, жанисан мацӀ бицунеб мехалъ, рекӀелъе бачӀунеб цо хасаб нур. Гьадаб цо Лайлатул Къадралъул нур рещтӀараб гӀадин, унго-унго къагӀида цӀикӀкӀи-микӀкӀар чагӀаца бицунеб умумузул мацӀ, гьезул кечӀ. Дица Америкалде унеб мехалъ босун букӀана хъумусги, гьеб хъумусалъул цо масъалаги, хъумусалъул чӀвабжада рекъараб дурус кколеб нилъер мацӀалъул цо кӀиго кечӀги. Гьелъул кӀудияб премия гьабун гьез, гӀажаиблъи гьабунги рукӀана гьел. Гьаркьида данде кколеб, гьаркьиде данде кколеб чӀвабзажлуги, чӀваби рукӀунарищ гьаб? РукӀуна. Гъозул гьаракьги, кочӀохъанасул гьаракьги, гъобги дагьаб бугара. Гьагъаб кечӀ ахӀулехъо, гӀи вахӀиз кколев вукӀараб гӀолохъабаца гӀадамас хъвичӀого, гъобги гӀечӀого, цо-цо тамарчаги кьвагьиз кколев вукӀара. Гьагъадинаб рекӀее асар бугеб. Мунагьал чурав гьарадерха цо цӀикӀкӀарав чияс бицана дида, ансадерил гӀоралъ чӀалаби рачӀунеб мехалъ, гӀолохъабазда кӀолеб букӀинчӀила цо кӀудияб чӀало гӀурулъан бахъизе. Жинца абунила гьаб пуланаца кечӀ ахӀулел чӀужуял ахӀинанин абун. АхӀизеги ахӀун, гьагъалъ кечӀ гьабун, гьаракь гьабурехъе цӀан къватӀиб бахъара гъоб чӀало гӀолохъаца. МацӀ бицунеб гурого, черхалъе гьелъул бугеб кутакаб асар, хасго ляйин абураб гьаракьалъул. Гьеб ляйин абураб гьаракьалъул гьабулеб асар черхалъе. Жеца гьитӀан букӀана гьедин, гьеб ля гьаракьалде данде кколеб щиб бугеб черхалда жани. Бидурихьалъулги букӀун жиндирго гьаракь. Гьеб бидурихьалъул гьаракьалъул цинги кӀутӀи лъалев чи щив вугони, гьелги руго гӀалимзаби, космосалде ритӀунехъала гьезухъ гьалгьавула. ралъда гъой тӀинде гъой ритӀулехъала гьезулги халавула. Нилъер мацӀалъул кутакги, нилъер мацӀалда жаниб бугебщинаб нигӀматги бахъизе жеги кӀвечӀо къватӀибе. Мунагьал чурав Расулида дица гьалъул бицун мехалъ гъос гьагъа момент гьабун цо кӀиго мухъ гьабуна. Инкъилаб къватӀибе бачӀиналдего, къадру дир мацӀалъул цӀикӀкӀун букӀана. КӀудиял гӀалимзай цӀарал кӀудияб хъулухъалъ гьитӀинавура. Гъос абулев вукӀана гӀалимзаца гьабулев вуго гӀемераб хӀалтӀи. Нугъуб гӀоле гьечӀо. Рокьуйги рагӀи гӀоларе, мацӀалъиги гӀоларе, къиямасеб къо дуда чӀаниги. Гьелъ умумузул кици-беце букӀара, гьаб дуниялалда къиямасеб къо кида чӀаниги, гӀарцул рукалай рараб чухъаги, нагам тамарчаги, Ириса ХӀажил бакъанги магӀарул мацӀги къиямасеб къо кида чӀаниги чӀезан лъугӀизечӀина. Гьеб жо буго гьаматлъи. Цоги гьадинаб суал буго, Шамил Гьиматович, что гьадаб, дида рагӀана, цо чияс бицана хади, гьадин цо конкурс букӀана, абавит гьабун, ХӀажимурад памятникал иш занабиш урад чӀезарураб бакӀалда. Гьагъаб бакӀалдайила киналго гӀадамаца бищун бугила дур рагӀаби, дуда ракӀалда гьечӀищ гьел рагӀаби, гьел бокьун букӀана, битӀараб бугеб жо. Гьен хъварал рагӀаби гьел, дица абурал рагӀаби руго гьел, цо дагь бицат гьабун бицунаха нилъ, нилъер магӀарулазул рокьиги кьалги цо дагь бицат гьабун. Гьелцинги гьел рагӀаби руго дица гьаб сагӀат ракӀалде щвезегӀан. Гьеб букӀана цо гӀурусалъ хъвараб, цо магӀарулалъ. ГӀурусалъ хъвараб букӀана гьадинаб: «Дух великих людей, вера, воля, выбор. Лев Толстой, гений таланта. Хаджи-Мурат, гений воли и выбора». Гьеб буго гӀурусалъ хъвараб. Цо магӀарулалъ хъвараб буго: Дуниялалъул гьабулеб пикруги, гъваридго босулеб магӀнаги, гӀатӀидаб пикриги, бищун кӀудиязул цоин абизе бегьулев Толстойги, бищун бахӀарчиязул цоин абизе бегьулев ХӀажимурадги, нилъер миллаталъул гьаказда гӀасрабазде ин буго. Гьедин буго гьениб. Гьедин букӀана. Гьанже лъабабилеб суал буго гьадинаб. Гьаб ахираб заманалда цо нилъер авараг мацӀалъул цо дагь гьаб щиб буго, чучлъи буго. ГьечӀо цо магӀарул мацӀалъ гьаниб школаздаги жоги гьаб кинабго бакӀазда цо ккараб хӀалалда цебетӀей гьечӀо. Щелде щиб абулеб дуца? Цо дица дуда сон абуна, мун цо рекӀее босулеб баракат бугев чи вугин. МагӀарул мацӀ бокьулев чи мун гьечӀани, гьагъ магӀарул мацӀалъ абулеб жо къиямасеб къо чӀаниги дир кӀалдиса къватӀиве унароан. Дида унеб нухда рагӀаниги, кӀалъазе вихьаниги, гьеб мацӀ бицуней гӀадамазде аскӀове ахӀулей гьечӀониги инчӀого вукӀин дида кӀоларо. Чучунги буго дагьаб-макъаб, но тӀубан гьечӀо. ТӀубан чучизе ресги гьечӀо. Рес гьечӀо. МацӀ цӀунулел чагӀиги руго. Гьеб мацӀ лъалел чагӀиги руго. ГӀемераб хӀалтӀи гьабулаан нилъер магӀарул газеталъ «ХӀакъикъат». Гьелъул главный редактор ГӀали Камалов, дир гьудул, гӀезегӀан хӀалтӀи гьабуна гьес. Кутакалда. Гьесда хадуб вачӀана цоги главный редактор ГӀумахан. Гьесдаги магӀарул мацӀ лъала, хъвазеги лъала, мацӀги бокьула, гӀадамалги рокьула, унго-унго магӀарулавин абизе бегьула гьесдаги. ГьабсагӀат йиго Зульфия Гаджиева, гьейги магӀарул мацӀги лъалей, Журналистикалда гъорлъ сон ячӀарай чӀужу гуро. Гьеб, цебего журналистика лъарай. Цебего гьеб лъалеб. Цинги жиндир кьибил-тухумалдаги мацӀалъул гьунар лъалей, гьелъул кутак лъалей, гьенисан ячӀарай яс йиго гьейги. Или дагьа-макъаб захӀмалъизе бегьула гьеб, щайгурелъул мацӀ лъей цо. Цинги гӀолохъан чӀужу кӀудияб хӀалтӀуда йиги, гьелъиеги гьарила нилъеца магӀарул мацӀ бицуни, газет цӀалулевщинав чиясулги щвела гьелъиеги, гьеб гӀадан хучӀу редакциялъеги бакала. Руго гьеб, цинги цогидал нилъер магӀарул газетал. НасихӀат. Асала. Цинги магӀарул мацӀ бицунщинав чиясе Аллагьас гӀумру кьеги. Бицунарев чи гьелъухъ гӀенеккаращинав чиясеги кьеги. Гьеб цинги магӀарул мацӀалъ унтичӀев чиясда магӀарулайилан абизе цӀакъ захӀматаб жо буго. Гьеб чучизе ресги гьечӀо, бицун чагӀи руго. Мунагьал чурав Бижанов МахӀач Хунзахъа. МахӀач Айдберович. Дир гьудул. ХӀалкъалас. Гъов заман-заманалсан вачӀуна, ахӀун гъов телефона. Шамил, щибниги къваригӀараб жоги гьечӀила, вацас, чи заман бугеб батани, вачӀайила Каспийскалда, дун вугеб бакӀ лъалелъул. Берцин хӀалалъ цо жинцаги бицинила, дуцаги бицинила магӀарул мацӀ. Гьедин. Мунагьал чурав ХӀажиали Даниялов, гьесухъги ваккулаан дун кидаго. Гьеб мацӀалъул гӀемерал тӀадчӀваялги гьабун, изан кумек мацӀалъе гьабурав чи вуго гьеб. Устар. Устар. Гьелъинги гьеб магӀарул мацӀ гурониги, цоги батӀи-батӀи мацӀал, нилъер мацӀал хвезе бегьуларо, хвезе рес гьечӀо. Гьеб буго цо кӀудияб зодо, жиб-жиб мацӀалъул буго жиб-жиб кунчӀи. Жиб-жиб мацӀалъул, жиб-жиб миллаталъул. Нилъее гьадин зодой ралагьараб мехалъ, нилъее рекӀее асар буго гьел киналго цӀваби рихьизе. Гьел киналго миллаталги жаб, гьезул мацӀги жибго тун, цо мацӀ гьейилан абурав чи тӀубарав чиги вукӀунаро. Нилъее рекӀее асар буго, зодойги валан, цохӀо моцӀги бакъги гурго дова гьечӀани, гьеб жо цӀакъ букъсанав вугинан. Гьадал гьитӀиналги кӀудиялги цӀваби, гьелцинги гьел кидаго рукӀине руго, ругезеги руго. Цинги гӀемер рукӀунаро, лъикӀаб жо гӀемер букӀунарелъидал. Цинги мацӀалъул, мацӀалде тӀаде къиямасеб къо чӀезе рес гьечӀо. Гьединлъидал нилъецаги бицунеб буго, нилъеда лъалеб къагӀидалъ, даги лъалани, даги лъикӀаги бугина. Цинги бугелъул, дирги буго рокьи, дурги буго, цогидал руги. Мунагьал чурав дир инсуцаги мадагачар гьабулаан гьеб мацӀалъе. Расулица абулаан, гьав дур инсуца абурщинаб цо-цо рагӀи-тӀехьалъул бетӀералда хъвалаан жинца. Нилъер букӀинчӀоха кагъталги, цинги нилъер бугони рагӀи. РагӀи кьун бугищ? Буго, рагӀи кьун буго, всё, рагӀи хулар. Гьанчи цо заман батӀи буго, бугониги, дун радалги бакъанидаги дун гурониги. Гьеб дамакъаниги мацӀ бицинчӀого дун хутӀичӀо киданиги. КъватӀиса хӀукуматалде дуе гьаниб ккараб мехалъ дицаго диеги бицуна. Щиб бицуна? КечӀ бугони, МахӀмудил букӀа, цогидазул букӀа, Расулил букӀа. Гьелцинги нилъ гьелъ ккурал чагӀи руго. Гьеб унти, мацӀалъул унти чорхолъе ине бегьуларо. КигӀан бугониги гӀезе гӀоларо нилъее, гӀезе хъванги батугеги. Гьедин буго дир пикру. Расулица абухъе, метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги жакъаго жаниб ракьалъун. Сахлъи, баркала гьаб дир кьураб интервьюялъухъ. Баркала.